waray kuno moral ascendancy iton Tan family para mag-implement hin mga projects. How would you comment on that? So, kun hiton masiring morally, waray kita hiton kapas or waray kita hiton right. Now, hin-o man an may-ada? Ako, una nga una, ginboto kita han mga tawo, ginbutang man ako hini nga posisyon, and siguro usa han akon job and responsibilities is an pag-manage han aton probinsya, labi na han aton pondo. So, kun ini naman nakikita naton nga an siya makakaupay han aton probinsya with the help han aton mga department heads, han iba-iba nga departments, han iba-iba nga ahensya, nga kun diin, asya man liwat hira an, may-ada man kita gintatamdan ngani nga libro, nga kun diin, dida nakasurat kun ano an mga pagbubuhaton han aton probinsya, ano an hihimuon in terms of agriculture, infrastructure, health. So, siguro, aton liwat ito pagsusundon nga aton Biblia. So, kun diri ko iton paghihimuon, then dida may pagkabaratunan liwat ako han aton mga tawo, labi na gud an mga nagboto sa aton. So, kun hiton masiring morally, waray kita hiton kapas or waray kita hiton right. Now, hin-o man an may-ada? An usa ba nga sibilyan nga interesado dumalagan pagkagobernador? Nga yana pa la ngani, di ba? Yana pa la ngani, or an usa nga sibilyan nga gusto kumandidato pag, aw, an usa nga board member nga gusto ma-re-elect, kay gusto na liwat maghimo hin senaryo. Nga yana pa la ngani, may nabati na ako, may mga naabot didi, may gusto makikita ha akon nga mga ahensya, kay ginpe-pressure na hira. So, kun ako ngani mismo nga gobernador nakapot ako hin posisyon, waray ko man ngani gintagan hin pressure han akon mga tawo, kay gusto ko la gamiton an akon posisyon. Na-pressure ako han trabaho. Pero kun han pamulitika or gagamiton ko kay, di ba, magamit la kita han aton posisyon, kay gusto nakon ipakita an pagiging gobernador nakon, diri ito nakon batasan. So,